Bubagrani netritwe chwng oro tini Greater Tipraland sanlai tongo dakhorok bukhurok. Muchungo o rajyo tabuk chwngno tini omo hai khe bagwi chokranto khai ei BJP rok tini IPFT no swbai sukrubwi ses khai rikha, tabuk Bubagrani thansano twijago 2023 o Bubagrani dol Tipra Motha sara tei chwng o rajyo o sorkar phaimanya. Tini chwng srai srai nuk tongo, obono swbai sukrubna bagwi bo chokranto khai tini rang ri twi bibhinno prolobhon phunugwi tabuk khai tini chwngno bahai khai o thansano swbaina nai tong dakhorok bukhurok. Aboni bagwi chwng sotorko ma tongnai, o jora chwng rajnitik thwngnani kok ya, o rajyo chwng saimano ADC sankha, sei TUJS rok borok sanwi tini ses ponto ADC chwng sei sosto toposil mutabik ADC mankha, tini aboni bagwi phano tini Tripura rajyo chini borokni ha tini kisa abo hai khe tini chini yaphao tongrwkhu, phiyaba twrwk twrwk o desho rajyo jebhabe phatar hani borok bangrwk bangrwk tongo, o ADC buphuru bo swbai rijakno aboni kunu guarantee kwrwi. Haini bagwino chwng uanaui kiriui Bubagra soyong Congress o tongphano Congress o bo jatini kok saimaya, NRC ni case rikha abo thokdi. O CAB, Nagorikotva Songshodhoni Bill, abono twibo kebeng manglak, ya khe nwng Congress ni president maya kanai hinwi sajagwi tini Congress ya kanai bad tongo, je jagao jatini kok saimanya. Abo hai khe tini bo, tini sei je jati dophano aphuru simi bo sichaui, kha siui, dophano mwthangnani lama twlangnai khe, dophani kok sanai khe, o ancholik dolno ma khainai, bo aboni bagwi Tipra Motha songchaui tini chini dophao tini abo hai khe tini o rajyo Greater Tipraland sanwi tini bo tini sara Tripura o chwng chirigo tongo. Bini bisingtwi no bini netritwe no 2021 o chwng ADC mankha, ADC o bo tini dige dige chini kaham samung chwng khlaijagwi tongmani nugo. Chini o Tuasikor block amchaio age ekta wngo tongmani, sub zonal tongmani, tini chwng o jogo kubra hoite bachai bai thanglai ma tongmani, tabuk duita sub zonal wngwi Tulasikor o kaisa sub zonal wng thangkha. Tini abo hai khe chini borokni twrwk twrwk prosason chini nok gana o chwng twrwk twrwk phai mankha, abo hai kheno tini teibo chwng nugo ADC haphang twi je oro bakjagwi tongkha, bigra khagra borok rokno kombol bakjakkha, tei khwtwng bakjak phuru nini ani hinlaiya jotono nikha, oro je manwi khwnwi phai tongmani, o je bakjak tongmani, aro bo chwng nukha kaham khe bagwi tongmani. Takhurok bukhurok haini bagwi chwng kok ma kwcharo, tabuk chwng CPM no onek bosor naikha, tini bongni bisingtwino o rajyo chini dopha rok oroi poroi wngkha, chwng tini o hao tini alada rajyo sannani baddo wngkha, chwng kok kwcharno muchungo, a dol tabuk ya BJP rok bo chini borokno chini dophano IPFT hai dolno bongni bangno silai gogwi oro sorkar phaikha, dol bondo swkmai sika, Tipraland sannani kodo bab tori sikari, bongno je kok rwmani, oi je modality committee abo tini aboni report phondo prokash khaimaliya. 100ta village no model village khainai, a 100ta village kwmai thangkha. Tini chwng nugo abo hai khe chini kok rokno twiwi tini airport o agi chini kok bai saklaijak tongmani abo porjonto tabuk khai bondo khai rijakkha sei railway station rogo. Abo hai khe tabuk khai chini kok borokno tini chwng porinai, chwng sanai, aborokni tam bai okhor bai sinai, chwng Roman horokno hamjago, aro bonto borok nangkhe Bangla, wngya khe bo o Devanagari eba Hindi je horok, abo hai khe se rinani bagwi tini oro khlai tongo. Haini bagwi chwng sana muchungo, aro tongwi chini, sei chini hamkrai phainani kok liya, chwng alada bhabe chini o rajyo ha swnamna nangnai, hai khe je chini phiyokjakmung phainai. Haini bagwi o amchaini joto tini tamo IPFT, tamo CPM, tamo BJP khainai rokno chwng kobogo, norok o jorao rajniti khaiwi phaidi, thansa phaiwi chini phiyokjakmungni lama, sei lamano swkang manwi sigrana, aboni pore chwng tamo dol khainai, abo jekunu dol khlailai man takhurok bukhurok. Haini bagwi chwng tini o rajyo 2023 o chini bubagrani paithakni chobao chwng khorang baksa khai tini choba khlainani a kokno ang kwcharnai, tamni hwnba chwng saimano o rajyo o je 2018 o je sorkar phaimani jonogonno jebhabe thokiwi rekani samung 200 din wngnai, 340 taka wngthanai, tei gore gore chakri, 50,000 chakri rijaknai, tini abo hai khe sei jubokrokno mobile phone, smartphone bagwi rijaknai, abo hai khe tini kwbangma protishruti 10,323 no khai songbidhan songsodhon khai se tini chakri kwchar rinai pho. Tini jotono tini nukha birmano tongbaio, tini chwng haini bagwi o sorkar to tonglangno chwng o rajyo o chwng sai mano, o bubagra netritwe tabuk jati upojati joto ongsoni borok dige dige tabuk thansa phai tongo. Chwng 2023 o rajyo o chini sei je Tipra Mothani netritwe chwng sorkar khlainani thangwi tongo, abo chini dirho isa. O thansa thuksa o phaiwi phaidi chini Greater Tipraland ni sei dabi no chwng dakti no manlainani a choba o kwrwng baidi hinwi kok kwcharwi jotono no haino hai hambai yabrwi chwng sachinai. Bubagra ayuk lokthun, Tipra Motha ayuk lokthun, chini Tiprasa bo ayuk lokthun, hambai. Belai belai hambai chini district president no. Chini oro teibo narwai wngwi phai manjak khaikha Tipra Motha Khowai Political District Committee ni Working President, borom gwnang chini da Tithi, bono bo bini sinimung rwi bini achukthaio achuknani bagwi. Tai aboni logi logi no teibo phai manjak phaikha 26 Asrambari Block Committee ni Vice President, borom gwnang chini da Subal Chik, Block Committee ni Cashier, borom gwnangjwk Binarani Debbarma, bono bo bini sinimung rwi bini achukthaio achuknani bagwi. Vice Chairperson, borom gwnang Manok, bono bo bini sinimung rwi achuknani bagwi ang koinai. Haino hai tabuk chwng kaisa kok khwnang thanglainai. Tabuk chini pandao kok narwkano TTAADC hapangni Honorable Deputy CEM borom gwnang Animesh sir no jora yapharijago. Jotono belai hambai. Tini chini DC level ni Greater Tipraland no twi awaimung panda. Pandani achuk phangjwknang puilano kha kaham tei chobani chibai yapharo. Hambai yapharo chini Tipra Mothani Khowai District Committee ni borom gwnang President Mwchang Rajesh Debbarmano. Hambai yapharo chini Block President Mwchang Amit tei YTF ni bo Block President Sabir Debbarma. Tongo chini district ni Working President Mwchang Tirthi. Tongo chwngbai manjak khaijak chini block ni Vice President Mwchang Subal Singh Debbarma, teibo chini mohila netrirok, chini somorthokrok, bazaro jara chini kok khwnai tongnai takhuk tei bukhuk songno hambai rwi kisisa kok sani. Tinini din ekdike proti ghore sushason hinnairokni Astabol moidano program choliwi tongo. Ar onnodike tini Tripura wngmano, sara biswo wngmano chikon kaisa party dophano mwthangnani bagwi Bubagrani leadership o Tipra Motha Greater Tipraland tamo, abono twi alochona khlai tongo Champahar bazaro. Tini onek borok Astabol moidano thangjak, pai twlangjago, kebo nok Jodi Astabol Moidan thangya khai, nini nok cancel wng thanai. Kebo ASHA kormi, jodi tinini Modini jonosabha thangya khai, ASHA kormini chakri theke nono norwi rohorjaknai kiriwi kichu borok thangkha. 2ta, 2:15 jora Astabol Moidano borok piring poroi tok bamani rok se phunuklai ma tongsu, borokni chair o camera rijak ya hai. Kichukhon age bo ang nai tongo, sorokni bwrwi netri rok 20-25 jon slogan ri phaimano se repeat khe phunugo, live telecast. Sara Astabol Moidano Tipra Motha jokhon Astabolo jonosabha khaiphuru drone camera chagwi nokha saka tongwino survey khai phunukma hai phunukrakya borok hai. Borok le susason kha bai. Modini photo khasinani, Manik Sahani photo khasinani bahana kariwi proti ghore susason chigai. Oro Champahawaro tini jara chini boktwita khnai tongnairok, tamo CPM ni, tamo Tipra Mothani, sabono tam rijakha. Ekta janala doglam phajere phaiya, susason khaisi khaisi. Astabolo tini Narendra Modi 3400 koti taka khoroch khaiwi urban housing development ni griho probesh program khaina bu. Urban kokni ortho Tiprasa rok sinable, urban kokni ortho wngkha sohoro tongnai, tar mane aro Tiprasa rok khopjakliya hai khe. Nwng buini dophani bagwi jara Agartala tala ki tala building snam tongnairokni bagwi nwng 3400 koti taka khoroch khaiwi griho probesh ni program khaimano. Arani Bati Moidan tongnai, Ujan Moidan tongnairok twi manwiyani bagwi Modini sorkarni thani 1 taka khoroch khainani ichha kwrwi takhuk. Mono se chwng tini ma uansuknai. Mo bonchonano uansugwino Tipra Motha Bubagra uansugo. Greater Tipraland sara Tiprasarokni tei kuno upai kwrwi. Ebong Greater Tipraland no chini paithak andolon wngnai, the last, only last fight for Greater Tipraland, abono chini choba wngnai. Ang muitu khlai da muchung. Live choli tongo Facebook o. I am giving my speech in Champahawar Bazar. The whole world can see my program. My speech, kebo jodi even standing in America, if someone is listening, he can also watch in the Facebook Animesh Debbarma speaking. Live rijak hai. I am challenging Narendra Modi. Norok tam saka 2018 salo government phainani age gore gore rojgar ni bebosta wngnai. Subal Singh Babu nogo rojgar bebosta dengkha. Chini district president Rajesh Babu MA BA pass khaijak, tini bo bekar bai. Chini YTF ni president Sapir Debbarma tabuk bo bekar bo. Are Modi ji, Animesh Debbarma kok kok thangde. Kintu tini jubok rok, hazar hazar jubok, 5 lokho Tiprasa jubok ni kok nwng uansukdi. Teibo saka, 2018 salni kok swngni borokno, je BPL poribar rokno bina mulye, bina poisai chikitsa khainani, koijon bina poisai chikitsa sujug mankha? BJP no swngde, BJP ni isteharo rijak abo hai de. Tarpore jubok juboti rokno saka mobile phone, mobile phone bano keypad ni hai de smart, sim kaino khorang phaio abo hai de. Ek sim bo one, dui sim bo two. Mobile o recording khaina rwdi, ordi borok kaisa naidi. Abo wngkha smartphone. Borok swlaiba se smart. Ang kaisa twima bo smart phone hai. Ang yasima bai lock khai rwmani. O swkango twi kutung nangwi oro bukur kuk thamale tabuk phiyok se mani hai. Karon abo ang swlaiba smart hai. Aphuru ni sira nangmani abo bai simi se khulokjak twi bo hai. Tabuk khe mobile dukano twlangwi abo bad rwui software kwtal ri se pin bai se ma khulok se hai. A smartphone rinani kok BJP rok gore gore smartphone, khorok bwswk smartphone mankha. Tabuk a BJP no BJP phaijak ba Narendra Modi no twi tini Griha Pravesh ni kaisa udghaton khwnai. Chwng swngna muchungo takhuk. Chini MLA rok tongo, montri rok tongo. Kok kotor kotor saiklangkha, bekar rok kobor wngkha khai se. Miss call rwkhe se chakri mannai. Ha sakao application rwmang rwmang borok khosai sengari logwi bura wngthangbo se chakri maya. Miss call rwkhe se chakri mannai hwnkhe ba bekar rok kobor wngwi CPM sutung togwi sap jotono BJP vote rwui BJP sorkar o phaikha. Tamo mankha chwng ekta Tiprasa ni sorok kaham kwrwi. Khowai to Champahawa जी, आप देखिए, हम क्या बोल रहे हैं यहाँ। জাম্বুরা থেকে চাম্পাহাওয়ার পর্যন্ত লামা সুশাসন নেই হুয়া। Oro sushason kwrwi. Champahawar থেকে গোপালনগর থাকলে সুশাসন নেই হুয়া। Lama sitra, 1183 kilometer lama tongo ADC bising, ekta lama kaham kwrwi khai se. Joto lama kuksawi, bomol kukuk, tarpore bo BJP rok sai tongo, proti ghore sushason. Kebo sushason khaikhai, photo thapai khe sushason khaiya nangba. Nwng sushason khaikhe ba public no sakha wngle. Ha? Ar desh ni prodhan montri Narendra Modi ni photo rok to khasi khai se. Kuno kuno jaga musuk bokrong rok bai swplajak rok. Kuno jaga swi bai swtwijak khai se. Kuno jaga ba wak okhijak chai bai kha Narendra Modi ni mwkhang hai se. Tamo lab wngkha. Koti koti rang khoros khlaiwi poster ri proti ghore sushason, ahai khe sushason phaiya takhuk. Tiprasa rokni halok, tamo CPM, tamo Congress, chwng nukha hai se. CPM amol bo to chwng birud khai phaikha. Bini bagwi chwng tabuk Tipra Motha chongo. Greater Tipraland omo chini bortoman ADC elakano twiwi. Aboni phataro bo prai 100 ta village tongo. Tiprasa rok tongmani jaga, a jagano khobwi chwngno alada rajyo ma rwnai, a rajyoni bumung se Greater Tipraland. Abo se chini dabi. Omono chwng ma sininai. Tini Delhi thangwi chwng jokhon Greater Tipraland ni dabi tisaikha, Champahawar aswk tongnai takhukrok, norok thik no chwng bai Delhi thangmaliya, kintu tini sara Bharat borsho sikha je Greater Tipraland tamo. Koyekdin age TV channel o Rashtriyo dol rokni kaisa TV channel ni talk show o Uttar Pradesh ni neta khoroksa Bahujan Samaj Party ni neta ma sakha je Tiprasa rok 184 jon rajatwo khaiwi hazar hazar bochor bong hano chalokmani pore aro tini borok beghor wngwi thangkha. Aro phatarni phainairok tini mukhyamantri wngo, swarashtra montri wngo, a hao borok bahai khe siring tongnai, aboni bagwi se borok tini Greater Tipraland dabi khaio. Abo ki BSP ni o neta no ki chwng Tipra Motha bodolo tubui class de khaikha ba khaijakya. Kintu Delhi thangwi chwng leader rok jokhon thangwi boktobyo khlaikha, nogo achugwi chwng nahar tongliya. Chwng CPM khaiwi melar ma office tangnani bagwi hazar hazar chada thumwi da Manik, da Badol, nini Manik de songni poro sini borsa khlai chwng rajniti khaiya. Chikon wngmano Tiprasa rokno 1600 jon Tiprasano thumwi tlangwi Jontor Montoro jokhon thani chirigwi kha, tini desh bepi sikha, what is Greater Tipraland? Ebong chwngno kha nangwi tini Uttar Pradesh theke arombo khaiwi Tamil Nadu porjonto Tiprasano somorthon khaiwi Greater Tipraland ma rinai a kok kasai phaikha se. Omoni bagwi tini Champahawar hai jagao agami Bidhan Sabha nirbachono Tiprasarokni khlaitai tamo omono chwng ma sinai. Chini khlaitai omono chwng jodi Tipra Motha taklai ekok babe tabuk je survey khaimani bisingtwi chwng nugo je 34 theke 38 ta seat twiwi Tipra Motha sorkaro phainani sombhabona ottonto ujjwal. Onek rajnoitik pondit rok sai mano, bahai khe phainai omo. Tini Khayerpur Bidhan Sabha kendro naidi. Chini 32, 34% Tiprasarok ekota boddho babe 90 percent Tiprasarok tini aro ekota boddho wngwi thangkha. Bikhubdho BJP hazar hazar borok BJP khlaiwi tini BJP ni somorthon khaimaliya. A borok rok tini BJP no vote rinani bagwi borok prostut liya. CPM tongo, Congress tongo, jani jani bag bibag khe jodi protyek bodol vote soton laikhai, thansa Tiprasa rok Khayerpur Bidhan Sabha tini mechennani poristiti o kuno dol ni kwrwi. Ahai khlai chwng gonwi naikha, survey khlaiwi naimani prai 34 theke 38 ta seat twiwi Tipra Motha ekok babe khomotao phainani sombhabona ujjwal. O kok kwkrwk rokno, o kubui kok rokno chwng pirna nangnai, sirina nangnai. Panisagar hai nirbachon khetro o 16,000 Tiprasa, Thuruk tongaro prai 4,000. Ei Thuruk bai jodi Tiprasa rok mili thangkha dengkhai, aro jara general vote, BJP, CPM, Congress o bagabagi wngkha hwnkhe 14,000 vote banibo Tipra Motha aro vote jidi mano. Ei poristiti tini Tiprasa rok thansa tongmani bising tini phaikha. Chwngno agi phunukjakha. Nini Kalyanpur seat o Tiprasa bwsai manya. Kintu chwng nukha 32 percent Tiprasa jodi Kalyanpuro chwng thansa tonglai jodi vote rwlai mankhai, chini 30, 32 percent vote baino Kalyanpuro Tiprasa jidi phai mano. Mono thansani shokti. Chwng thansa kwrwi phuru nini Asarambari kendro o Tiprasa sabo prarthi wngnai, Khowai o Samir Deb Sarkar achugwi thik khaio. Nini bati moidano buphuru current thangnai, kuno Tiprasa thik ma khaiya, Samir Deb Sarkar achugwi khaio. Kok ta thani o kok. Chini Tiprasa MLA, tamo Padma Debbarma, tamo nini chini takhuk okra Sojindra Debbarma, MLA certificate porjonto nijara borok MLA certificate bariya, a kok kogwi ta thangdi. Tiprasarok Communist Party ni bumungwi phatar sarok bai aswk thokokjak kha. MLA jidini rohoma MLA porjonto certificate rinani upojukto wngliya hai se. A din ta waisa tubui ta phaide abono koboknani bagwi se chikon chikon VC level o thangwi chwng tini panda khainani nango. Chwng khlai mano, norok chini khomota nukkhwna hai khe. Chwng jodi tini 5 lakh taka rang khoroch khaikhai, hajar hajar borokni soba khlai chwng sombodon khlai mano. Kintu abo chini uddesyo ya. Protyekta VC o nini tini Poschim Champachora, Purbo Champachora wngthaka, Poschim Rajnagar, Rajnagar, Purbo Rajnagar, protyek VC o thangwi chini bwrwi cherai rokno chwng jotono ma sanai, what is Greater Tipraland? Modi hai borok, Amit Shah hai borok, Tripura no tabuk nai tongo hai je. BJP ni bo kuno goti kwrwi. Tini jokhon Narendra Modi nuknai, o matro Tiprasan chehara bangya. Aro jodi 1000 borok thangkhai, 100 jon phan Tiprasa kaya. Tini no Modi nuknai je thansa no rang bai pai maya, thansa Greater Tipraland no tongo, baidhyo wngnai Modi hai se Greater Tipraland ni kok no borok uansuknani bagwi. Ar BJP tini Ekok babe 10ta seat jitinani BJP ni khomota kwrwi. Tubuthok, chwng challenge janokchi, আমরা challenge জানাচ্ছি। রেবতী ত্রিপুরাকে আপনারা দাঁড় করান, প্রতিমা ভৌমিককে দাঁড় করান, nini প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী বিপ্লব দেবকে দাঁড় করান। Ekta seat o BJP rok nijeni khomota bai jitinani boni kuno jonosamorthon kwrwikha. Ei jaga bwchai tini Tipra Motha saimano 20ta seat তো আমাদেরই, তার উপর আরো 12, 14, 15টা সিট আমরা জয়লাভ করব। Karon wansa rok bo sikha, Tipra Motha no hamjaknai wansa kwbangma tongo. আমরা সেই বাঙালি ভাই এবং বোনেদের অনুরোধ করছি, যারা তিপ্রাসাদের ভালোবাসে, যারা তিপ্রাসাদের এই পরিস্থিতিতে তিপ্রাসাদের সাথে আছে, হাজারো আমাদের বাঙালি ভাই ও বোনেরা তারাও তিপ্রা মথায় যোগদান দিচ্ছে এবং তিপ্রা মথাকে ভোট দেবে। তারা জানে তিপ্রাসারok কোনোদিন wanjwini শত্রু ya. Onek borok chwng বক্তৃতা rikhai sao, অনিমেষ বাবু, নির্বাচন আইছে, এখন তো বাঙালির ভোট চাই। কেন চাইবো না? আগেও চাইতাম, এখনো চাই, ভবিষ্যতেও চাইবো। কে বলেছে যে বাঙালিদের ভোটের দরকার নেই? কখনো আমরা বলেছি? কোনোদিন chwng a kok saya. যারা ত্রিপুরাতে সত্যিকারের সম্প্রীতি চায়, যারা ত্রিপুরার যে শান্তি শৃঙ্খলা চায়, সেই সমস্ত লোকেদের সমর্থন তিপ্রা মথা আমরা চাইবো। Amtwi borok somorthon naiya, jara Tiprasano vote ri rohorkha, Manik Sarkar no 20 bochor mukhyamantri khaikha, ar nini bolong dokhol khaikha hai se. বন্য হাতি পালনের নামে শত শত chini Tiprasa poribar no uchched khaikha pokna thani. Hajaro borok jail o chopjakha ugroponthi sohjogi bumung rwui pokna thani. Biplab Deb mukhyamantri wngwi din dahare Madhobari o guli order riwi choi jon Tiprasa guli rijakha pokna thani. Biswajit Debbarma lama o Panisagar o kasuwi raidang chalan rwi din dahare bwtharjakha. Tini porjonto bichar kwrwi pokna thani takhukrok. Khowai sohoro thangwi nwng je raidang chalan ri bwtharjaglak, nini kuno guarantee kwrwi. আমি সাম্প্রদায়িকতার কথা বলছি না, সেই গ্যারান্টি আমরা দিতে পারি। চাম্পাহাওয়ার বাজারে আসুন, কাউকে আমরা আক্রমণ করব না, এই গ্যারান্টি আমরা দিতে পারি। খোয়াই শহরের লোক সেই গ্যারান্টি জানেন আপনারা? Ridi no, o jaga bwchai se chwng ma sao, Durga Puja o Tiprajwk rape khaijago hai se, kuno bichar kwrwi. A jaga bwchai ma sao babure, Tiprasarokni hao 184 jon rajatto khaimani pore, tini ang Tiprasarokni ha loro thang sogwikha. Tabuk Maharaja porjonto kabwi, ha bubagra, o Maharaja porjonto kabwi ma sao, हमको सिर्फ constitutional solution चाहिए, Greater Tipraland चाहिए। Nwng ang sabo hai se? Sabo, nwng ang sabo hai se? Chwng proja srenin borok rok, kebo master ni bwsla, kebo panchayat secretary ni bwsla, kebo krishok ni bwsa, kebo buphang bil chanai ni bwsa, chini tamo okat hai se? Jara hazar bochor romwi ang usengbo Delhi ma saka, Maharaja Pradyut Kishore sabo, pokna thani takhukrok. এবং ত্রিপুরা রাজ্য, এই ত্রিপুরা রাজ্যের নামটা কি করে হয়েছে, এটা প্রথমে আপনাদের জানতে হবে। ত্রিপুরা রাজ্যের 46তম যিনি রাজা ছিলেন, ওনার নাম ত্রিপুর। O Tripur ni bumung se Tripura rajyo hai se. Tripur ni bwsla ni bumung khe Trilochon, আমাদের 47 নম্বর ত্রিপুরার মহারাজা। Raja Trilochon ni tinta mokol tongo, তিনটা চোখ ছিল। এবং ধর্মশাস্ত্রে এটা লেখা, মহাদেবের tinta bini mokol tongo hai se. এবং স্বয়ং রাজা ত্রিলোচন মহাদেব ni অন্য রূপ। এবং মহারাজা যুধিষ্ঠির মহাভারত যুদ্ধ জিতিবানি পরে যখন রাজসূয় যজ্ঞ khlaikha, a যজ্ঞ o muni rishi rok achukjak, স্বয়ং মহাদেব phaiyasak jorate যজ্ঞ সমাপ্ত ঘোষণা khaimaya, girio, hor rio, girio, hor rio. Sara biswoni desh gwnangni jara raja maharaja rokno aro amontron rijak kha. যেই ত্রিপুরার সেই কালের মহারাজা ত্রিলোচন সেখানে গিয়ে উপস্থিত হলেন। মুনি ঋষিরা বলেছেন, মহাদেব এসে গেছেন এবং যজ্ঞ সমাপ্ত হলো। এবং আর ত্রিলোচন ni বংশধর, ত্রিলোচন থেকে achaimang achaimang 186 নম্বর মহারাজা, মহারাজা প্রদ্যুৎ কিশোর পক্কাখানে। এবং রাজা যুধিষ্ঠির সেই কালে মহারাজা ত্রিলোচনno kaisa সিংহাসন বাগি rohorkha, হাতির দাঁত আছে এই সিংহাসনের মধ্যে। ওই সিংহাসন এখনো আমাদের রাজবাড়িতে, এবং বছরে দুইবার ত্রিপুরা সরকারের police guard of honour দিয়ে এই সিংহাসনকে স্যালুট করে থাকে। এটা আমার কথা না, এটা এখনকার কথা, ইতিহাসের কথা। Tabuk nini Durga Puja phuru guard of honour ma rwo abono. এটা কি আমি মিথ্যা কথা বলছি? তারপরেও তো অনেকে বলে, প্রদ্যুৎ বাবু, Tiprasa de pogwi thangwi, o BJP bai MP swnamjago, agami din montri wngnani imang phunukjago. Takha Maharaj Pradyut Manikya sijin rinliya, Pradyut Babu nungnairok. Dopha mo Pradyut Babu nungnairokno agami 2 mas pore jokhon nirbachon wngnai, ekjon Tiprasa BJP leader Pradyut Babu nungnairokno kuno Tiprasa vote rwglak. Montri ni lube Trilochon ni bongsodhor Maharaj no se Pradyut Babu nungnairok, Rajesh Babu bai chini Suhas Singh Babu no khe borok tam nungno, mokol se nangya ble borok. Ang hai borok no tam mokol nangnai borok. Dopha se kotor takhukrok. Dopha jodi kwrwi wng thakai, Champahor bazar bo tonglak. Dopha kwrwi wng thakai MLA tonglak, montri tonglak. CPM party nini tongya ble nwng bai. Nono MLA swnamkha, tarpore belar mato achugwi sagunai. এইবার অগুর দেববর্মা না, এইবার হবে সবীর দেববর্মা। বরং ইচ্ছা মতো Madhumati Debbarma hai kwrwi porjonto ADC o thangwi MDC wngkha no uansugwi de man. Ekta are tok ta khumpa je janga chopjak khe kiki kaka rongo hai de. Borok munushyo MDC swnam tlang se kok thaisa sai no 10 bosor kapilai phaikha. Omon bagwi de chwng rajniti khai uansukna nangnai. CPM khai tongmano tabuk nok bising bising. Kintu CPM no jodi tawaisa vote rwui tungdang chesta khaikhai, mone khaidi খাল কেটে কুমির আনার সমান। Nwng a kumir bai tawaisa watharjak gunai, tawaisa oro kokjak gunai, tawaisa chakri rijak yangnai. Kok ta thani takhukrok. Manik Sarkar ni amalono 37,000 backlog tongmani, Manik Sarkar abono puron khailangya. Abono Radhacharan Babuni himmot no onek somoy ang prosongsa khaio. Jei Manik Sarkar mukhyamantri kogwi thangkha, Radhacharan Babu aphuru chithi swiwi Biplab Debno sakha, 8,500 backlog ADC o tongmani, rang ridi tak ang chakri rinani. Radhacharan Debbarma tabuk le Manik oro nokhorkha tabuk kha wngwi mansinai, kintu Biplab Deb bo riya hinwi. Bini bagwi dormo ba Tipraland ma khlainai, abo se chini naimwthang ri mannai, bo se chini andolon hai de. Chwng je boktita rwo, Tiprasa rokno ADC, chwng ADC dokhol khaiwi, tabuk CPM rok onek somoy press meet khai sao, কোথায়, আমরা তো কোনো উন্নয়ন দেখি নাই। Are norok 25 bochor ADC ni chalokha, norok boyan ridi, ADC o porjapto rang rijakya, nini Ranjit Debbarma namalo rang rijakya, Radhacharan Babu namalo rang rijakya. Aboni slaibo je teibo kom chwngno mwthagwi rikha rang. Tam khlainai chwng, kintu chwng achugwi tonglak takhukrok. Chini thansani phan bai agami 2 mas pore jokhon Tipra Motha khomotai thang achuknai, prothom cabinet no ADC o chwngno bosta khai rang rohornai hai se. Kasui magla khai se. Chwngno rohornai, bosta khai chwngno rang rohornai hai se. Aboni bagwi se Tipra Motha khomotai thango. Aboni bagwi Tiprasa thansa ma tongnai. Chini mo thansano Rang bai ta paijak di, kebo bai ta phuslokjak di. CPM no phainai hinwi onek borok prochar khai mano, kintu bahai khe CPM phainai? Wansogo bagabagi wngnai, CPM jidi mano, 10ta, 12ta, 13ta seat jidi mano, kintu ekok CPM ni pokkhe kham dur dur tamlai agi phaimani hai, a jukti CPM manya. Karon tabuk musukni nogo singho achai bai khai se. Joto Tipra Motha o jubok warriors rok CPM neta ni nokni no baklai dili khai se. No bujnai nai. Aboni bagwi BJP rok onek somoi jolijagwi tongo Lal Motha hwno. Lal Motha ya. Tiprasani no Motha omo. CPM to chwngno dagi khai diya ble. O BJP khe da mo jubok rok CPM yakarwi tangwi BJP phaiya Tipra Motha ba thang. Hwnkhe ba borok no confuse khainani bagwi Lal Motha. Are bo chwngno Lal Motha no Reboti Tripura sangsod agi bo dol khai CPM party. Tamo dol khai ba bo CPM khaio. Kwbangma CPM leader rok thangkha BJP o. Nini Joy Bahadur Jamatia hai borok thangkha. Tani borok saya je BJP bo lal BJP ni chwng hile hinba. Rajniti o CPM borok ma phainai, BJP ni borok ma phainai. O bodol ya o bodol ni phaino bodol dor hai se. Ini Modi no chwng tawaisa sao. Nini a chair borok achuknai kwrwi. Tipra Mothano jodi miya phatwi kangsa kuai kaisa ri jodi sakai, Maharaja 1 lakh borok tini asta bolo ri rohor kamung hai. Kintu kwrwi bongni. Aboni bagwi thansano Modi song ma kirinai. Tini Tiprasarok thansa tongwi borok gari phaibano chwng gari kayani bagwino asta bolo kintu Modini jonosabha tini flop wngo. Sorkari officer, PCS officer, clerk, IAS officer no tini forman rijak borok matho ma tongnai. Tarpore bo IAS officer, ASHA kormi rwi porjonto tini BJP ni jonosabha borok success khai maliya. Ang no Modi tini Birsai jokhon thangnai aeroplane bisingo bo sudu Tripura mein to kuch na kuch karna padega wng thangnai bo tini. Bo ma khainai Modi sanai phaio, are neta rok kutukjaknai, ye kya hai? Kya kiya ye? Hum desh ka pradhanmantri hai. Sara biswo se neta Modi. Nok Modi ni nukna. Modi ni basa khe khonai sangari phuri aise. Karbai ki jotton phuri bai jor sobe. Mane ekdom naithok nan ta baksa kolobri, kosomri naithok nai to Modi khe karbai ki jotton kuphur aise. Aswk khe khwnai kuphur. Bo jodi aswk bura hwnkhe aeroplane saka kamani tok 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 kha kai thango hai se. Abo joto karbai ki phuri sibai hai se. Sara biswo jano bini somman mana hai se. Modi bo si tongo, Tripura chikon wng mano. Norok khna khna je bis boron ni kok. Kula kotor phano dehono aswk aya aya hinwi maya. Bis boron chikon sano wngjagwi nai de. Nono kulum khlai 3-4 din bisna mokol drop chugo hai se. A Tipra Mothani bumungno bis boron. O bis boron tini Modini khislango thaika hai se. O khislang tangwino bo ma sanai Tripura jodi agami din poddo bubar oro kok sadrok phano MLA jidina hwnkhe Tipra Mothani yak romya khai BJP te perlang li hai se. Yaga 2023 ni nirbachono BJP saito shunyo wngwi waisa kwmai ma thangnai hai se. Agi je dhoroner BJP aro aro thango hai. Kuno kirinang kwrwi Asarambari Bidhan Sabha Kendro oro to tei ta sachijai. Oro BJP rok chesta khai tongo. NC group, Mebar group, phwnangwi rwui NC to tabuk totong boro tong khe se khus khai liya. Nogo rok swkango press rok swngmani yong thaisa thaini kok sani o, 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 hwn sai rok tambo saka khe buji liya. O swngnai rok se phai sao tambo sana nai kho o, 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 sini jing sai rok ju. A borok mokol khenjok khi tongkha. Ta khamse a montri ni chair o asuk dika asuk se maliya. Tobo yasi thaisa berai bo thwi tongbai. Tamo tong a chair o. Dopha tini thansa khlaijak. Hamya Mevar Jamatia. Rwngya nwngliya montri sokok rijama pore phano MLA ulu resign ri tini Tipra Motha phaikha. Nini Hongso Kumar Tripura BJP ni MDC, tini Tipra Motha phaikha. Purbo Mohan Tripura BJP ni MLA, tini Tipra Motha phaikha. Gauri Shankar Reang BAC chairman, Prakton Upadhyaksh Deputy Speaker Tripura ni, Santir Bazar ni tini BJP yakar Tipra Motha phaikha. Charidike jodi nahar naikhai, Tipra Motha no Tipra Motha, wansa porjonto tabuk Tipra Motha join khai, ta borok hwno thansa no chwng naithokjago, thansa no chwng hamjago, Tiprasa odhikar manthung chwng abo naio. Are, nini asol bwsa nini bagwi khaiya phano, nini yarni bwsla phai nini khikrok supai khe, nwng abono khaklap lathi rwnai de bai de. Tini Tiprasa thansa tongnani bagwi chini wanjwi takhuk tei bukhuksong porjonto Tipra Motha phainani bagwi borok baidhyo wngkha. Ebong chwng bo sao Greater Tipraland bisingo thuruk mugli wanjwi jara tongnai rokno আমরা ভাইয়ের মতো ব্যবহার করব, বন্ধুর মতো ব্যবহার করব। Wansa rok bo aboni bagwi khwnatokjagwi tabuk hwno. তিপ্রারা কোনো সময় বাঙালির বিরুদ্ধে ছিল না। গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড পেলেও তারা বাঙালিদের বিরোধ করবে না। Abo wansa kaham bujio. Tarpore bo kichu borok sao, o, tabuk khe nwng Greater Tipraland kwmai thangkha, wanjwi vote ni se kok sao. Jesto mas wngkha, mai borwi narwgwi ma ranai, vote ni jora khe vote ni kok bo ma sanai. Norok poddo bubar nogo barsa barsa tilai hoilai tongdi, nogo hai se. Ha? Chwng Tiprasa thansa khaino, vote bo jini ma phunuknai chwng. Chwng thansa tongo hwnkhe, choba nanglai phuru chwng choba jini ma phunuknai. Vote bo kaisa rajniti ni choba no. Nong kok khai, Greater Tipraland bagwi norok choba khaidi, vote phuru khe BJP ni vote ridi. Aswk buka manjak hai se chwng hai se. BJP khainai tonglak kebo. Norok jebabe thokok kha. 2018 je kok rwmung Tiprasa rok thokok kha. Tiprasa rok thani BJP te vote ta asa de. Tobo wansa rok bo jothesto khubdo. Chwng pura survey khlai hazar hazar borokni protyek Bidhan Sabha kendro 1000 borokni survey khlai naimani. Tipra Motha Tipra Citizenship Federation khaimani pore, ar Citizens Federation khaimani pore, 34 theke 38 ta seat o Tipra Motha joylab ni sombhabona ujjol, abo kasai phaikha. Tamno kiriba, o Asaram bari o, আমরা আবার চ্যালেঞ্জ জানাচ্ছি, मोदी जी, अमित शाह जी को मैं बोलता हूं, माइक पे, कैमरा पे मैं बोल रहा हूं, 200 करोड़ खर्च कीजिए आसाराम बारी में, BJP 2000 supungwi vote maya, o Asaram bari o 200 crore khorok khai tongwi. Chwng tini aro bwsai tong. Saboni phan bai, nini ani phan bai, Tiprasa thansa wngmani phan bai. Bono thansa no rang bai ba paini ai se. Abo proman wngnai. Ang aboni bagwi Delhi bo saukha. वो दिन ज्यादा दूर नहीं, वो दिन ज्यादा दूर नहीं। मोदी जी एक दिन ऐलान करेंगे, ग्रेटर तिप्रालैंड मैंने दे दिया। Abo wngnai norok hai. Modi tini se chehara nuklangkha, ha? Masingo se kolom twi hui tongkha nok nai de. Masingo kolom twi tam bagwi huba. Masingo kolom twi humani duita tongo. Hoi o hor jilik jilik chwngnai abo kapni swprak de, abo bo kolom twi thaio, tei kaisa khe tension o, tension wngdi nwng yapharo kolom twi rwcharo hai de. Modi no to kebo aro tini brandy khaninai kwrwi ble. Borok nukyani Tripura rajyo harina tension khai thang hai se. Boktita ni kolom twi chop chop hai se. Borok kwrwi phaka ma khai se. Bini bagwi takhukrok kirinani kok kwrwi Assam bai bo chwng joy khainai, Tripura rajyo bo chwng joy khainai, Greater Tipraland bo chwng tubui phainai, kirinani kuno kok kwrwi. Chwng thansa ma tongnai, kwbang tei kok salia, Bwswk kok sai jotono pai phlaiya hambai yapharwi ang ani kokno oro mwthaksinai. Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.